Iqela le-EFF likhulile kulo nyaka ka-2019 nanjengoko inkxaso yeliqela yakhula kunyulo likazwelonke langoMeyi. Nangona kunjalo kubekho iingxelo zeenkokheli ezithile ezixhamle kwigumgedla lebhanki yase-VBS kwaye i-EFF iyaziphika ezi ngxelo. Ukanti eli qela likwabambe nenkomfa yalo yonyulo kulo nyaka nalapho yonyule iinkokheli ezintsha ezaxhuzula imikhalo isithuba seminyaka emihlanu. Masijonge amahlandinyuka e-EFF kulo nyaka ka-2019. Izingqi zeqela le-EFF zavakala susela ukusekwa kwayo ngo-2013. I-EFF yafumana u-6.3% kunyulo likazwelonke lwango-2014. Kungoku nje inkxaso yalo mbutho ikhule ngo-10.7% kunyulo likazwelonke olubanjwe ngoMeyi kulo nyaka. VBS or not VBS, we're cruising nicely. 44 members singena ngevosha in parliament. Inkokheli yalo mbutho umnumzana Julius Malema yancoma amalunga lombutho angene umzi nomzi eshumayela umqulu wezithembiso we-EFF kulo lonke eli. You are pained by the fact that we have increased seats. We have increased. Ukanti eliqela lityhole umphathiswa wamaqumrhu karhulumente umnumzana Pravin Gordhan ngokusetyenziswa kugonyamelo lwezoqoqosho ngabamhlophe nangona ngaphambili eliqela lalimkhuselo kaGordhan ngako besakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma. Our attack on Pravin Gordhan is an attack on white monopoly capital. Umnumzana Gordhan wawudlulisela lomba kwinkundla kaMaklingane esithi zintetho ezinentiyo kodwa laye lamlahla ityala umnumzana Gordhan ngo-Oktoba. Eliqela likhe latyhola namajelo sasazo kunye neentatheli ezithile ngokubonakalisa umkhethe kwindlela ezibhala ngayo indaba ngalo mbutho. You thought you are doing VBS to destroy the EFF. You failed. Bekukhe kwakho nelifu legumgedla yebhanka ye-VBS. Ingxelo zamajelo endaba zatyhola ukuba enye yemali yahliswa ngomlenze kule bhanka yangena kwiipokotho zeenkokheli zalo mbutho. Iintatheli ezithile kuquka ezo zabhala ngokubandakanyeka kweenkokheli zalo mbutho kwigumgedla le-VBS zithintelwe ukuba zibe yinxalenye yenkomfa yonyulo yalo mbutho. Kodwa ukaMalema ulikhusele elinyathelo. Okucacileyo nongena kuphikiswa inkxaso ekhulayo yombutho we-EFF, nto leyo izingombi sifuba ngayo i-EFF. Eliqela lithi lo nyaka uzayo ka-2020 iza kuba ngunyaka wokuthatha amanyathelo noxanduva. Comrades, next year, before the end of January, we shall occupy the premises of Eskom to demand a reliable supply of electricity to our people. Lo mbutho usazimisele ukukhula ngamandla nakunyulo luzayo lomasipala.